ဆေချမ်းသာရွေ့လူရဆန္ဒပြဝစေကြောင့်ကောင်းမှုမင်္ဂလာဖြစ်ပါစေယအလိုငါဖရာမြတ်ဆုံးယေရနာတရားမြတ်ဆုံးယေရနာတန်ခါမြတ်ဆုံးယေရနာယေရနာမြတ်သုံးပါးထုအားရှုသိမြတ်လို့လက်ဆုံးမိုးရွေ့ရှိခိုးပူဇော်ဖူးမြော်မန္တေယခရောချသောတက္ကိစကာရဝပနာမကုသိုလ်စေရနာဖြာရတို့ချမ်း ယနေ့ခါမှာစာရိတ္တရှိခြင်းဇမ္မာခြင်းခွန်အဘလပြေဝခြင်းညာပညာချီးခြင်းစာရှိသောကောင်းကျိုးချမ်းသာမင်္ဂလာပေါင်းတို့နှင့်ပြည့်စုံကြပြည်နေနိဗ္ဗာန်ရောက်ချောင်းသူတော်ကောင်းတို့၏ခြင်းတရားကိုကျင့်ကြံကြိုးကိုပွားများအားထုတ်နိုင်ကြကုန်သည်ဖြစ်၏ဒုက္ခခတ်သိမ်ချုပ်ငြိမ်းရမှာမြတ်နိဗ္ဗာန်သို့လင်းမြန်းဆောစွာကိုးစီးကိုးငါမြတ်ပြုလည်နိုင်ကြပါစေ အဟံဗန္တိတိတရဏိနတဟပိသတိလံပိသတိလံဓမ္မံယသာမိဓမ္မံယသာမိအနုကံကတ္တဝါအနုကံကတ္တဝါတိလံဒီထပိလံဒီထပိပန္တိပိပန္တိဒုတိယံပိဒုတိယံပိအဟံဗန္တိ ဣဒရဏိနတဟပိသတိနတဟပိသတိလံပိသတိလံဓမ္မံယသာမိဓမ္မံယသာမိအနုကံကတ္တဝါအနုကံကတ္တဝါတိလံဒီထပိသတိထပိပန္တိပိပန္တိတတိယံပိတတိယံပိအဟံဗန္တိတတိယံပိအဟံဗန္တိ ဓမ္မန္တရဏံဂိသာမိတံဂန္တရဏံဂိသာမိဘုဒ္ဓံတရဏံဂိသာမိတံဂန္တရဏံဂိသာမိဒုတိယံဘိဘုဒ္ဓံတရဏံဂိသာမိဒုတိယံဘိဓမ္မံတရဏံဂိသာမိဒုတိယံဘိတံဂန္တရဏံဂိသာမိ Tadiyambi Bodhan Dharanangi Sami, Tadiyambi Dhamman Dharanangi Sami, Tadiyambi Dhangan Dharanangi Sami. Tadiyambi Bodhan Dharanangi Sami, Tadiyambi Dhamman Dharanangi Anadi pada wiramani dekhavran tamadhiyami. Anadi pada wiramani dekhavran tamadhiyami. Adena dana wiramani dekhavran tamadhiyami. Adena dana wiramani dekhavran tamadhiyami. Kami dumesa sara wiramani dekhavran tamadhiyami. Dawada wiramni dekhavran tamadhiyami. Dawada wiramni dekhavran tamadhiyami. Duramiriya misapamada thana wiramni dekhavran tamadhiyami. Duramiriya misapamada thana wiramni dekhavran tamadhiyami. Ijami tilam. Ijami tilam. Nibbanada. Nibbanada. Isayo, Isayo, Odu, Odu,
Tidrani Nataha Pinsa Dilanda Mandarugan Gadawa Abamadi Natambadita. Tondoya Shasata Kunni Yadula San Liye Natasa Gogunni Tizimala Naseku yet the name we Shango Dandi Daji, Mobi Mutine, Loga Uyenla Najasu Zeridom Yatine Najasu Bodowin Jensen Tello Mita Yeda Najeshisu, Thing the Mayo Logi, a dream. Saint Jimba Pilo Adi Tama Pusa the Bin, a 2 day away night. Hoja Ado Miaboda a mere song Puzo Chin, a John Diadi the Nado. Logama. Payasure Vine Luriha, go with Sikat Nature. Go with Sikajare Teme Payasim Mansurau Tishibu Kakedalu Payasim Mansurale, Bobabu Kakedalu Yado Avian Luriha to go sing with our go with Yarapit. The Goshing who pay up she go with Jana. Eitra, Nima, now what I do call it. Loga you so yare. Panzen, I know the Goshing ye. To the Goshing you go with Jana, pay up she so be go with the Jana. Loga ma, pay up so the Bokuha. But the Boku mule, so. Who you do the way? Tishi na lebi, simane piyagu, kowe sikan naima. Mimiro ye, siwe che, nyol lenche diha, omye naima pshate. Tajao, dubyo dubyo pyo nire, piyalu sore poku miuri ne. Tigini miyamane nga nga kowe nire, Buddha look for it, Piane, Pagua Chadale, Tishi Nalaja, Mapit. Go where is Sureniama, Pago, go where Jara lay, Sale, Tishi Nale Buduad. The Chokesarima, at my absent, do need all the way, and Nitara absent, Guria Chana. Poiro Buravadari, go where it, Buddha look Sura. Luga Muire, Luda, Turoshin, Turoshin, Bogum yet to Uwepsit. Loga Amyasuga, Kuwe Nere Hareka. Luda Mahofu, Tokoshin, Loga Yu, Panzena in a Bogopsi. Mio man, your yambido, Kuwe Nijarapsit. Borova Dari, Kuwe Rana. To go shimmo go where I'm hovene. Pinya shimmo go where I've said. Quivia Tanamuri sine. Shiochi Jago. Tada. To Tada go. English loop yane kajaro. Faith loop yanyana. Faith is sore. Shiochi jet tada hale. Quivia Tanamushi. Tara sore the water yard or 2 needle. Shunji go and move Luri yet Utiche, Quavia Chana. The Chabana when he go with it. She was Jagabar also. Kabaloga, you go Panzen, I be a ya yago choka in a net. A Sunday go go with your upset. Tajamo Eri is Sandago Miyokobi. God bless you, look.
พระยาทะคิงก็ตินุอ่ะก้องจีปี้บาสิลูกပြောတယ်စကားတွေဟာတကူရှင်ညွှန်တာတွေပဲဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူတို့ရဲ့ယုံကြည်ချက်ဟာတကူယုံကြည်တာလို့သူတို့ဆိုတယ်တကူယုံကြည်လို့พระยาทะคิงก็မဘာစီพระยาทะคิงก็ก้องจีปี้บาสิลูกဒါကသူတို့ရဲ့ယုံကြည်ကိုယ်ွယ်မှုကိုပြောတာဘုရားဗဒရရဲ့ယုံကြည်ကိုယ်ွယ်မှုက ก็บลีสยูลูกที่เราเปล่าเราไม่เข้าฟูเนาะพระยาทะคิงมาบาสิลูกเนี่ยเปล่ามาไม่เข้าฟูเอ้อกวยปัญญาชนะมุฤดูตีบ่รู้เลยบุรุษบัตรีเยยุ่งฉี่แจกกับบารู้สิพระยาทะคิงเนี่ยอนันตตะโกลูกเปล่าจักต่อเลยยัสสะยังโกไรงะพระยาผู้ยุ่งฉี่เดตระเตยาสุดาบ่ากูขอละ ตัตเถหติตถาคตตะโพธิกัตตโมสะภิกขุอิตัตโธอิฏฐอริยตาวะโกตัตเถหติตถาคตตะโพธิถ้าพระองค์ก็ได้ฮอกได้สึกาเนาะยุ่งจีมุสรว่ากูပြောได้รู้รู้สอยัสสะพระเยตะวิจุตะญัณโณจีกูยุ่งจีดาลูกที่รู้ပြော เออตะโกยุ่งจีดาไม่เข้าผู้อสวรรค์นึกกูยุ่งจีดาไม่เข้าผู้อสวรรค์นึกกูอาโกดาไม่เข้าตัตเถหติตถาคตตะโพธิตถาคตตะเนี่ยสอพระเยโพธิตะวิจุตะญาณรู้ขอได้ญาณโณจีกูตัตเถหติยุ่งจีเดนิดตะเดใส่ဝင်ซา ทุญญโนจีจองผิดปอละเนี่ยอี้ชิ้นนี่อรหันตมตมุโฑวิสสารณะตัปปโนสุเรคุณโนโกบะเวผิดเตบ่แล้วก็มาพยามันรู้ရှင်ไอ้อี้ชิ้นนี่ชื่อบ่รู้เลยลูกทุสุอี้ชิ้นเนี่ยมาอกางซงอี้ชิ้นลูกเปล่าอี้ชิ้นนี่สรแล้วก็ชื่ออ่ะไอ้อี้ชิ้นนี่เดิมมาอกางซงอี้ชิ้นบาเลลูกสุ ညံတော်ပဲဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့တော့ဒီနေရာမှာရောရောင်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့အစွမ်းတကူကိုကိုယ်ွယ်တယ်ပြောလို့ရှိကြတယ်မြတ်စွာဘုရားတကူရှင်ကြီးဖြစ်တယ်တကူရှင်ကြီးဖြစ်လို့လူတွေကအရာရာတို့ကိုမနိုင်လိမ့်မယ်လို့ရှုဆပြီးတော့ကိုယ်ွယ်နေခြင်းဟာ မင်္ဂနေကိုယ်ွယ်ခြင်းမဟုတ်ဘူးလို့သိဖို့လိုတယ်မင်္ဂနေကိုယ်ွယ်ခြင်းကဘာလို့ရသော်ပြရဲ့အတိညာဉ်ကိုယုံကြည်လက်ခံပြီးတော့ကိုယ်ွယ်တာလောကမှာအစွမ်းတကူနဲ့အတိညာဉ်ဆိုတာအလုံးကွဲပြားခြားနာတယ်เนาะအလုံးကွဲပြားခြားနာဒါကြောင့်မို့ရသော်ပြကိုသုံးနှုတ်နဲ့စကလုံးကတထာကတလို့ ခေါ်တာဟာဘာကြောင့်ခေါ်တာတထာဆိုတာအမှန်တိုင်းအတိပ္ပယ်ဉာဏ်ကြီးဖွင့်ဆိုတဲ့အထက်မှာတထာကတဆိုအမှန်တိုင်းဟောပြောတတ်သူဆိုတဲ့အတိပ္ပယ်ရတယ်အရှိကိုအရှိတိုင်းအမှန်တရားကိုဟောပြောတတ်သူလို့အမှန်တရားလို့ဆိုတာအတိညာနဲ့မှသိနိုင်တာဖြစ်တယ်တကူနဲ့သိတဲ့အရာမဟုတ်အမှန်တရားကိုဟောပြောတတ်သူဆိုတဲ့အနေနဲ့ ဘုရားဗဒဝင်ကိုကိုယ်ွယ်ကြတာဖြစ်တယ်တခါဗုဒ္ဓလို့ဆိုတဲ့စကလုံးကိုမြတ်မလို့အတိပ္ပယ်ပြောမယ်ဆိုရင်အရာခတ်သိန်းကိုသိသူလို့အတိပ္ပယ်ရတယ်အရာခတ်သိန်းကိုသိနိုင်စွမ်းရှိတယ်ဆိုတာဉာဏ်ပညာသာဖြစ်တယ်အစွမ်းတကုတ်မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ဘုရားဗဒဝင်သူတော်စင်းနေနေနဲ့သူဖျားကိုယ်ွယ်တာဟာ ရသော်ဘုရားရဲ့အတိညာဉ်ကြီးကိုလက်ခံပြီးတော့ကိုးခွေတာဒါဖြင့်စဉ်းစားကြည့်တကူကိုကိုးခွေတာနဲ့အတိညာဉ်ကိုကိုးခွေတာတကူကိုအာကိုးတာနဲ့အတိညာဉ်ကိုအာကိုးတာဘယ်လိုကွာခြားလဲတကူကိုကိုးခွေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့စိတ်ထဲမှာဘယ်လိုနေမလဲတကူရှင်ကြီးကကိုယ်ပေါ်မှာမာစာလိမ့်မယ်ဆိုတဲ့မျှော်လင့်ချက်နဲ့ပဲနေပါမယ်နော်တကူရှင်ရဲ့
Masamu Kanyene, Sonago Shilu, Do Sinya Dukagan Ido On, Kulujene Sula Di Yaon, Sonago Dunchavi, Do Mazale Me Sura Yuachan, Tepetago Akure City, Tagoshingo Akure City Ve, Chiponi Mapset, Tagoshin Chinayan Bio Sura Ne Tamune. Puzo jare, shikho jare, downso jare. Every loaded loader, the cool, I build. Oh, a dinyango, go with a bogori jano. Tido, do you see you? Yes, of Yaha, a dinya see the bogopse day. Tabi Juda jano, Egyptian, young Kadengo dinine. Every loaded tea, bogo to me. Pure as a gaha, Luemara, Mahofu, Maluema Naimu Manganzo Dibiro, Hobiora Chedoja. To Yasavia, so Mazagari, Luema Siu, Tajo, Yasavia, horrid, I do Lina may say that. She said, The home of Gogo Senachina. A son of Gogo, Gogo, do net, a dinner, Gogo, do that, Lana. But do that language shout jam out of it. Dilu Dinyan Shire Bugu, Hore de Yadi, Peroma, Luemaram Siu, Tajan, Tudriha Yasavianga, Malo de Mulu, Maloya Wulu, Hore de Yadoha Shome, Loya Mes or any Yahoo to Lomes. Junchi Muching at Quebia Chana Bar. Hello, Quebia Chana Doro. Mangkane lanyamu yaula re elu trukar. Dege asema option le. Padu go ma. Aswanda go go toncha biro. Kete mazalu yana ne yamu mofu. Ataenda de ku aya. Chenaenda re shido lebe. But what the cool will chum be or chime, so to say, eh? Pinine a yard in hope. So I do. But what the kuma, cheap one chana dong, a kite the cool. Loa chatty will cheesy beat a mule, lolo yard. Todo, but what do? Mo oya on, but na ya on. But they are, Sonago, don't you be lonely enough, see. The Bawa de Ajigo, Pyongyan Lambido, Lone Loop, Lopo Miao. Eddie Niama, Sonago, Mamma, see. The Bawa de Ago, Pyongyan Lambido, Mamiere, Yao, Miao, Sere, Yao, Chana. Go a load and Machete, Yario, go a load and check on. Pyongyang Lan Lu Mayanai Wu. Pyongyang Lan Lu Mayanai Napsi Dojo. Swana Guha, the Yarangara, and Mepsi Food. Adinyan Jaro Tari Aloma Adinyan Ned Lutwan Lushi Aloma Chennai Adinyan Ned Lola B. Swing, now so ma. Then the Oga Lubi never Chanati of Yamapu. Amalia would dish on loan and eh? Tajang Adinyango go with a mangan so may Adinyan yet Damuchi Madi Dajang Luwa Yalare Kama Luriha Adibinyago Sibu Ato Jan Dibinya Sibu Ato B. Dibinya yet Swanet Bawama Yadi Buchosa Jar Dibinya yet Dambu. Viva got down, Tadamigu, Mazalu Mianaibu, Pinya Dajipion, Viva Lulu Miau, we cheated not Pilu Yare, Chana on Talu Yare, we cheated not, don't chop you. Todo, not so much. Good Tadami, Pinya Dajipion, Viva Lope nine hours, a low bina. Chin it could have funny beat up. We did not talk about me.
John Gongo and Name, Sia Gongo, see Anatame. Erelu loaded come. Padmi Kurang at Chosa Bama, Jenyata subject. Chinning on the coup, Pandi Pira, Tibene, Mazare, Lubyoya. Own Poisure, Mandane, Mambiro. Pinata Gipion, Lolo Miabu. Just of Yaga, yo, Erilu, Lumu, Lotala, also. Whatever the Winnie Tibu, Luda. Just of Yaga, the Rawari yet, and a ma Chai of Chipo needed, Sia Dokari, Messiula, so she. Pishinu Yare Dokari, Sidole, Pishinu Yare Dokari, let's see. Luwa Yala V, so to say, Lumu Yi Doka, Pishinu Yare. The Chado Kari, Oama Jongare, Sien Mue Dijin Doka, Pishinu Yadi. Pishinu Miare, Sien Doka Sabaron. The Pibi Omin Lache, Pishinu Miam. Paduma, Pelu Muma, Wijidana Blau Danai, Pishinu Miana. The Nide Doka O Kanyan. The baby Omin Laje, Kanago my yoga will not yache. Now, so ma, but what the coo, so da yache, so that Tibiata Naguro, but do patient, I know. But do what patient? Yes, of Yaga, patient and Nigo beat her, I see. They look mean a patient, I know, so I go in a patient, I love. Mahopu, yes, of ya, Pishimu, Pishinia. He de Bawodanina, Ahidaza, Niwodanina, Tadanam, Payan, Hain the Deep Bodo. Adinyan Jimaro Murem, yes, of Yaha. The Rawari Tanama Jayo needed. My Pishin, I nep, Jatana Sure, Sia Dukariu, Pesha Pide. The guru on that last, Mahofu. He did Bawodanina. A chinigoni, Pani Bede, chinigongu, Chipozide. Sojurigu, Chipozide, Ahidano Kore. A good but not so seated. Solure, David Shenshenga. Malotin Nago, Malop, Malopo. Lotin Nago, Lopo, Adibinya baby fishing and look to a salute. Dibinya never fishing. Malotin Nago, Malopania, my petty. Lotin Nago, lower my petty. Malotin Nago, Lochinja, Loga Luria, Dokayo de. Lotin Nago, Malochinja, Shadin Yare de, Josie Wari, Yahoo. Erom Yaso Yaye. So much patiently, the Rawari will get in Niga. Tini never get an answer. Every Niga will be the chucket in the Anilam Shibu. Soluraga Ahidalu Sure, Sojuri go Pipozirade, Agudu Diaga, Shang Kainje. Hidalu Kore, Gonyu Chana go Pisirade, Gudu Diari go. The Rawari at Nanama, Pia on Daidon Beijin. Tini absent Nale, the Rawari at Sierokau. Peshara Pshade, the Kuro net, blessing baby of Peshara Mahopu. Logama, the Kuro net, blessing baby of Peshalule, Mayan Namu. Eddie the Wadiari go, Dishi Nale Biro. Whatever that went to Rosimian in it. Maybe the Google is sick at it. Yes, of Yaye. Simman net, lock out the one, and ye don't then so much hare, so mario, dishi, na levy. Maybe the good and Josa, I told Champion Nale. Amandia would dishi na yana. Eddie Lanza Beku, Lanjau Mogu, Yauma Dale, Seruka, Lomache. Diniama Loga Ludarigu. The Goshen at Panzena La Surago
Yasavyaha, Parisadamu Bhatti, the Narone, Tiri Chaja, Shenin Bhattarashi. Parisadamu Bhatti, the Naroma, Sagalum Sanamu, Deyas Sanamu, Musavam Sanaku, Doncha Biro. Tarwari ye Pipo Labo. Since I met ya, Tanayarema. จินเลยยาบุญนี้ก็ญาติศรัทธาရှင်ญาติที่แท้มาพันเซนลูกဖြစ်တယ်ဆိုတာမပါဘူးလူတွေရတဲ့ရလာတဲ့အချိန်တွေတရားကိုအမှန်သိအောင်ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒဆိုတဲ့ဒီဒေသနာတော်ကိုသုံးချပြီးရှင်းလင်းထားတာပဲဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဘုရားတော်ဝင်သူတော်စင်တွေဟာညာဆောက်ရာကိုကိုယ်ကိုစိတ်ကတဲ့အခါမှာသူဟာ တန်တရားဘဝတဲ့ဘလို့ရောက်လာတယ်လေရောက်လာပြီးတဲ့နောက်တန်တရားဘဝတဲ့မှာဘလို့ဆင်းရဲဒုက္ခတွေနဲ့တွေ့ပြီးတန်တရားတွေကမလွတ်နိုင်အောင်တဝဲလေလေဖြစ်နေရတယ်လေဆိုတာကိုပြိဿသောဘတ်ဒေသနာတော်ကိုခြေချင်းအားဖြင့်လိလသုံးသပ်ဆင်းခြင်းအားဖြင့်သိရှိနိုင်တယ်ဒါတွေမကဘူးအဲ့ဒါလို့ဘဝဆက်ဝန်းဆိုတဲ့ ชาจาเล่นนี่แหละถั่วป่องชาไม่ด้ွိနိုင်เนี่ยบวชเสวนี้เนี่ยก็บลุถ้วยอ่ะมะเลยเบเนี่ยมาอป้องชื่อตะเลยถ้วยอ่ะลั้นจองเบเนี่ยมาชื่อตะเลยสว่าแลตีบ่ยาปฏิโลมปริสัตตมุปัคโกนายุมตาจิญภิญกูบลุลงอ่ะมั้ยสว่าแลตีถั่วป่องเล่นชาได้ผิดปอนี่แหละอณีทาวุเนี่ยตีชื่อ ไอ้นี่นึกขึ้นลงอ่ะยัสสะพยาก็ไปได้อติญญาณแม้ဖြစ်တယ်ไอ้นี่อติญญาณကိုကိုယ်တိုင်အသုံးချပြီးတန်တရားဝကလွတ်ဖို့ပဲပရိသတ်သောဘက်ကိုအလွယ်ဆုံးနည်းနဲ့စဉ်းစားဆင်ခြင်သုံးသပ်ကြည့်ဖို့လိုတယ်စကလုံးစနှလုံးဆိုတာဘာလဲအလုံးဘုရားဝတ္တဝင်သူရောစင်တွေဟာအနည်းနဲ့အများ လိလသိရှိကြမှာဖြစ်တယ်အဝိစာအမှန်တရားကိုမသိခြင်းသင်္ခါရသင်္ခါရကံတရားဟုတ်တယ်အမှန်မသိရင်ကောင်းတာလဲလုံးမှာပဲမကောင်းတာလဲလုံးတာမသိလို့လုံးမိတယ်ကောင်းတာလဲလုံးမိတယ်မကောင်းတာလဲလုံးမိတယ်အမှန်မသိခြင်းကအဝိစာအမှန်မသိလို့လုံးပြီးလို့ရလုံးတာကသင်္ခါရ ကုသိုလ်လည်းလုံးအကုသိုလ်လည်းအဲ့ဒီကလှုပ်ထားတဲ့လှုပ်ရက်တည်းရဲ့ရဆက်ဆိုတာတပင်တပင်ဟာစိုက်ပြိုးထားလို့ရှင်အသီးဆိုတာတီးလာတာပဲအဲ့ဒီအသီးထဲမှာမျိုးစိတ်ဖြစ်ဖို့မျိုးစိတ်လေးတွေကပါလာတယ်မျိုးစိတ်ကြတာအပင်ပေါက်စေနိုင်တယ်အဲ့လိုလှုပ်တည်အတွက်ကြောင့်ရရှိလာတဲ့အသီးပွင့်ကပါတော့ဆိုရင် ပရမသုံးစာဖြစ်တဲ့ဝိညာဉ်ပရိသရေစိတ်ပရိသရေစိတ်နဲ့တွက်ဖက်ပြီးတော့လာတဲ့နန္ဒီယုတ်တွေပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်မှာပါလာတဲ့မျက်စိနာနာလျာကာယမနဆိုတဲ့အာယတနတွေဟောရတဲ့လူဘဝမှာပါလာတယ်ပါလာတော့မျက်စိရှိတော့အစဉ်အာယုန်နဲ့ဆက်သွဲတယ်နားရှိတော့အသံနဲ့ဆက်သွဲတယ်ဒီလိုဆက်သွဲမှုတွေကြောင့်ဖတ်တာဆိုတာပေါ်လာတယ် ไอ้สัตว์หมู่อายุหมดมาจ่ายเตะไม่จ่ายผู้สว่าล่ะจ่ายเตะส่วนตัณหาဖြစ်ล่ะเนี่ยไอ้จ่ายเตะอ่อมาซวยลั้นตัวลุษิญอุปาทานสว่าဖြစ်ล่ะเออลุบวงว่าสว่าซึ้งซาจิพ่อยิรุฤฤฤลุบวงยะล่ะบดุก็มาผันเซนลุษิญล่ะหมอผู้กูตะฉิ่งนูงอ่ะอำมันไม่ดีลุลุบิลุยะลุเตะลุลุรสะปอล่ะ ပေါ်လာတဲ့ရဇတ်တရားပါတော့ဝိညာဉ်၊နာယုတ်၊တာလရဏ၊ဖဒ္ဒဝိရဏဒါတွေပေါ်လာပေါ်လာတဲ့အခါမှာဒါရင်ရနေလာဆိုမရဖူးလူခြင်းမှုဆိုတဲ့တဏ္ဏဆွဲလန်းမှုဆိုတဲ့ဥပါဒဆက်ပြီးတော့ကံတရားတွေကိုပြုတ်လို့ခြင်းဆိုတဲ့ကမ္မဘဝအဲ့ဒါတရားတွေကဆက်တဲ့နောက်ကလိုက်လာလိုက်လာတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုရင် နောင်အတွက်ဒါတွေကမျိုးစေ့ဖြစ်လာတယ်တပင်တပင်စိုက်ထားရင်ထိုတပင်ကအတီးတီးပဲတီးလာတဲ့အစေ့တွေဟာမျိုးစေ့ပဲ
Eri music dia, terus bau pape. Luya dana malam ni kandiari ka music pilihan, pembau la. Eri pembau putre, sadi sara, pembau la loh si. Eri sadi sara, betul gujinya naro so, wenye naio dalaran apa dah wirna gujinya na. Pilara bari pido, wenye naio dalaran apa dah wirna apa pilih. Eri lu, pilah biye wenye naio dalaran nari ha, di time ya di ni dana so, pehom le. Sien lare, pamiya luwe, puen lalu sien, di daime tawra lani malaso, pehom le. Puen la viro sien lare, sien la viro nuan bi chwe chato. Pure puen ne, nuan ne chwe chare, panye dva wa. Era luwe luye dva wa halewe, pu lare, puen lare, piye, nuan bi chwe chato. Era u, sarambara naro. Suro, Tungguan aku kuku senja cilek. Turu di bawah aga, awisan neteng kara. Amma madilu aga kiri dah. Lomi loya lode teng kara aga kandeya. Kandek kiri dah pasalai deh kama. Wenyen ayu dalerna pada wirna asure. Lubuwa saya. Lubuwa yaro tidai na jadi ni dinaso meyadiu. Sebolare ayuni bama lucinaru, dua dana dametaru, swellanaru, jalur muda cusa atau taru, seluk labian. Tanjau presa tu bagus cimesui. Ati pawaga, awisane tengkaraga, ati jang. Wenye ayu dalerna pada wirna suraga, pesopan aju, desi bama jalar. Eri pisubah buah mata kah tapu lade, dana ubarana kama buah sura pisubah acang dia, sadi sura anak acu dia tu. Nyesabya di perisa tu bane bahasa naro tu. Cara mah panse nasam siulu sulur. Aman gandur itu ya di time sila rapsi. Ero dahgu aman ganti mah, tanah yoga tracenya suin balu awal. Amankan madilu tanjare ma, ada buaga, tiwau yau nare, tiwaga dekah nawu yau me, nawu agani nawu yau, tanjare ma, piu nadi, balu madu, lepat tuala niare, cini jiriku, piatin ye ne suin, palu amul, madilau tiang lupu macam tu, madilu tanjare lele tiang lupu. Rodiang lupa tu, eh asuri tu biasa biasa hodar. Enam balas tu, makin sebab macam tu. Makin sebab jarak si, amadeti, amandia tu tichen, amandai mienchen. Konaga, awezaga, amamati chen. Atau amadeti jarak, amandia tu tichen. Ro, matira ga sabiro, tanjia legera tu tiang lupa. Ro solura ga adinyam. Kaya sura pukum jahalewe, atinya nelar. Terawari gule atinya jauh lebih. Suami gule lupa mahu hu, atinya mah. Atinya gule suami gule kujen no jah. Holo ompa sura suami gule mahu hu, atinya jauh lo. Tama dehi sura atinya jabo dua, cakup dia barido. Tama tengkap aman dua daya me. Amanda senza daya me, amanda senza ma, amanda tinya. Mas senza we meni yau senza ya. Kubwa biasa lah terus senza ulure. Loka ulure ya senza ya ma piene, piene kajaro amandi mu ne wuidar. No, senza mu senyen donda mu di tinya ngupi posi. Erlu senyen donda mu ma, aci gan. Poma, bapa, ma, cikanya dalam itu. Ini aman sendat dapat tu. Kau ye cini dia. Bapa piu demi alai, ama. Lepas demi alai, ama. Ada mui wanyang mui alai. Mana? Tama wasa, tama gamada, tama asiwasa. Kucing tila poma, cikanya melus. Kucing tila poma, cikanya biru. Aman sendat. Adi nyampe. Ini lupa siapa yang tu. Luar cerita barisan tu,
Mangazo chosa atomu, Lola Wiria, Shibulure. Jinny Lucian le Barakuma Yamam Hofu, Dajam. Say so Artaku Nin, Lola Wiria Shia. But the in numbers of who sore, Swechi Mare Lola Wiria. Erago Yas of Yanga, Hora. Kaman tesosa, narusa, atisa, watu tetusa. Kaman tesosa, narusa. Ngakana guma. Ayu jo yi miada, chenin jemasi. Adari tuiri chauchin chautomasi. Ngalu jenepana mayoye, namuso fu, so the satam you, so elu kor. Todo di niyama tebe kaum luesi bua. A yuchiji a ye kaun loa melu to do pioram hofu. Say suega, mayam machin lo me se tebe usolune. No, suekaumulu. Lusuraga Neneli kake tree lucian. Lona uya shop it at him. Machin naima woo, so now so toa. That do ye the mawad. Eri lu nao so da miu ma pshia yao. Amma ka chusa ni wu tiru piora. A chi je dukha ka mu le piora ma ho hu. Di sa ka yu chi chi yi ka yu chi on lu ame lu piora le mo hu. Yi ka on lu ame lu le piora ma ho hu. Su lu ra ka yu chi chi yi ka ka lu a che pan dai me yao me chi. Kulungangu meyatang mu sa tipu piora. Nam so abu. Palope kageri dweet nam so fu satware. Sabiro joza atode. Eri lungla wiriya mu. Koyenema, a sodiari mepse on, ten days of shall day. Pilla lushin, don lam pesare. Koyenema, gone, dweet mepse di, pse on lode. Pilla lushin, dubon lode, sore. Lambapata, lungla wiriya, lee mune. Josa Atochin, Lamawayama. Erelu Josa Atochama Ayodaku, Susai Mua, a ye cheatable. Mindfulness look on it. Say Ayo Saipi, look for Luade. Daniel will say Ayo Saipu, the Miasavia, Ayo Limu Peter. Gaya, Widena, Saita, Damalusuri, the Dibitan, the Ali Vasura, the Digu Lichin Peter. Eri ayoni boma tadi u lechen bia. Eri lechen pechen apshen koye tadi swan aria totela. Eri tadi swan aria totela re kama. Kothare ayo boma sikliya dinye in lare. Ayo li boma siku siksai muri swan a kaun lara tamma tadi. Sikliya kothare ayo boma Ying what be the Tishi Nira at the Mada Matilu. The Bonai de Kajaro Kunaga Taniare Uleni Yare and the Tatakua, Mamadilu than the Arele. Taniaga Tabo Yavu de Hori Mekisha Basuri, Swan Arne, Yung be Losha Yung can be the Taniawoga Trayam of Sede. Oh, yes, of your horrid Diaga, lower piece of water. Then the young lady in Jang Ulip Yare, then the young Trapuya, Nilang Ulip Yare. Erarigu, Purava the wind, Throzini, Nine, Tishi, Nale, Messui. Pada diari at the Kunaku, a day neha, Yasa, Kavia Chanare, Kuyin and Alonema, your twin Nira, Messia. Tidi Chaja, Tishi, Nale, Vidama, Yeji, Enu, Tao Solo, Bono. Elu berisa tu bapa, tanda yang leherah, kiri dana kan nak ku pangsalu, buat aku apa je? Jo, awis aga kiri dah, tengkara aga. Aku lesi buat mah, dana ubara, di nak ku kiri dah, kama buat aga. Kan kiri dah nak ku pangsalu sih, yalla aku cila. Tagule senachi Logama Tipini Apini Sensebia Pinida Pachaule Musicha Tabi Music Takurene Apin Pitala
Ticha sin unlike deka. Muse ha, a chanda kuda lampshed. Me ne ye ne, Madui Uso and D Muse a babahu. Muse ga gane lather and two day. Me ne ye ga kiddidan and lather and two day. Gane kiddidan naku bonsama. Rasata ku twitla. Yellow. Ero, tippin ha. Muse chi le miau, ye chi ye chi alema bonaimu, Tajamu, ye ne ye ga gilida, muse ga ga, cane gilida, bonsala de kama, bonwata kusa, tandi. Ero, piata ke pandenes at loam ho. Loam. Tabawa diaga di dame, cane gilida, bonsalo, a kulu, pin a kupche bola, bonwata kupche bola. Every people are a poa, but she are on Pago Peshaya Malay. Can they kill it that emma? Music lead the cool. Chop to iswa, Belenema alone teta. Me ne in a matee on Taloshi, two music bema bottle, a bonnet. To do a candiarigo, kill it that you, pay like me, candiari jibe, swing. ဘဝဆိုတဲ့အကျိုးပေးလို့မရဘူး။မြတ်မာလူမျိုးတွေကကံကိုယ်သာလင်အဓိကထားပြောတော့လည်းပဲ။တကယ်ရှင်းရမှာကကိလေသာကိုရှင်းရမှာဖြစ်တယ်။ကိလေသာကိုဘာနဲ့ရှင်းတယ်လဲဆိုရင်အသိဉာဏ်နဲ့ပဲရှင်းတယ်။နော်။ဒါမို့တမတိဋ္ဌိစတဲ့အသိဉာဏ်တရားတွေကိုမြတ်စွာဘုရားလက်တွေ့ချာချာဟောပြောတာပဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါမို့အသိဉာဏ်ရအောင်လို့အမယ်အသိဉာဏ်ရဖို့အတွက်ဘာအရေးကြီးလို့ဆိုရင်အနိကအကြောင်းပြောမယ်ဆိုရင်တတိဟာအရေးကြီးနာဟိတတိဝိရိတာပညာနာမအဋ္ဌိတတိမပါရင်ပညာဆိုတာမဖြစ်ဘူးမှန်မကြည့်ဘဲနဲ့ကိုမျက်နာကိုမြင်မှမလားမမြင်နိုင်ဘူးမှန်ဆိုတာထောင်းလိုက်မှကိုမျက်နာအနေထားကိုသိရှိနိုင်မှန်ကတတိနဲ့အလားတရံတူပြီးတော့ မျက်နှာရဲ့အနေထားကိုသိတာကပညာနဲ့အလားတရံတူတယ်။တတိကအာယုံကိုယူပြီးမှပညာကသိနိုင်တယ်ဒီအသေးပဲကိုပြောတာ။နှစ်ခုပေါင်းဆက်ပြီးတော့လုပ်တာဖြစ်တယ်။တစ်ခုတည်းနဲ့မရဘူး။အားလုံးနှစ်ခုပေါင်းဆက်တာ။ဒါကြောင့်ပရိသတ်သမုပ္ပါဒ်နဲ့မဂ္ဂင်၈ပါးအကျင့်တရားတွေကိုအခုလိုနားလည်အောင်ဟောပြောတဲ့မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုရောမြတ်ရဲ့ဂုဏ်တော်ခြေဆုတော်တွေကို အယုံပြုပြီးတော့ပူဇော်တာကိုဗုဒ္ဓပူဇော်လို့ခေါ်တယ်။အကောင်းဆုံးနည်းနဲ့ပူဇော်ကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုပူဇော်မလဲ။မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ကနောက်ဆုံးအချိန်မှာမှာကြားထားရတဲ့ဗုဒ္ဓရဲ့မိမ္မာချက်ရှိတယ်။မြတ်စွာဘုရားရဲ့မိမ္မာချက်ကကုသိဏယောအင်းကြီးဆုံးတို့ရဲ့အကြာမြတ်စွာဘုရားဟာမြောက်ဖက်ကိုဥခေါင်းထားပြီး လက်ရနတ်နှောင်းဆုံးပြီးလက်ရောင်းလိုက်တဲ့အခါမှာပြလက်အနေထားမဟုတ်ဘူးလက်ရဘက်ကိုစောင်းနေတဲ့အနေထားအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့မျက်နှာတော့ဟာဘယ်ကိုမျက်နှာမူးနေတယ်လဲဆိုရင်အနောက်လောကရကိုမျက်နှာမူးတယ်နော်မြောက်ဖက်ကိုခေါင်းထားပြီးတော့လက်ရဘက်ကိုစောင်းလိုက်ရင်မျက်နှာကအနောက်ဖက်ရောက်သွားတယ်ဖျားပွင့်မုံနဲ့ဖျားပြိဋိဗံစံမုံဟာမတူ ဖျားပွင့်တော့ကတော့မြတ်စွာဘုရားအရှိဘက်ကိုမျက်နှာမူတယ်နေထွက်တဲ့ဘက်ကိုမျက်နှာမူပြီးတော့ဘောဓိဗေင္ကနေရှေ့ဆူဆူမျက်နှာမူပြီးတော့ဖျားဖျားဖြစ်သွားရောက်တယ်ဘယ်လိုအဓိပ္ပာယ်ဆောင်းတယ်လဲလို့ဆိုရင်လောကကြီးကိုအလင်းရောင်ပေးမဲ့အရှိလောကရနေမင်းကြီးထွက်ပေါ်လာခြင်းဖြင့်အမောင်းတရားတွေကိုဖယ်ရှားပြီးတော့အလင်းရောင်ကိုဖြန့်ကျက်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့ အရှိဘက်ကိုမျက်နှာမူပြီးတော့ဖျားပွင့်လာ။ပရိနိဗ္ဗာန်စံတဲ့အခါကျတော့အဲ့လိုမဟုတ်တော့။အရှိဘက်ကိုမျက်နှာမမူဘူး။မြောက်ဘက်ကိုဥခေါင်းထားလက်ရဘက်ကိုစောင်းပြီးတော့လျှောက်လိုက်တဲ့အခါမှာအနောက်ဘက်ကိုမျက်နှာမူ။ဘယ်လိုသင်္ကေတကိုဖော်ဆောင်တယ်လဲလို့ဆိုရင်အနောက်ဆိုတာနေဝင်တဲ့နေရာပဲ။လောကကြီးဟာမြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုရောမြတ် အလင်းအောင်ပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ချုပ်ငြိမ်းခြင်းဟာနေမင်းကြီးဝင်ရောက်သွားခြင်းသွားတယ်လို့ပဲအမှန်တရားတွေဟာချုပ်ငြိမ်းသွားတော့မှဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့
ติงกิจาก็พอสอนน่ะเว้ยဖြစ်တယ်อ๋อเอ้ลောกะရဲ့ตบาวะเปยามะไม่มีอะไรเฉิงนี้มาญัสสัพยาก็บามาแก่ตะเลยพุทธะวะตะวินตรอสินีด้วยอยีจีเดมาจาเจ็ดหลุเปล่ามั้ยสุญเปล่าละยะญัสสัพยาก็สิมีปันยีจันนี่เนี่ยนอกซ้องเฉิงสุบิรปูโซจาเลยลูกฤาก็แลปูโซจาเลยก้องเงินยังก็นัดฤาก็แลเว้ย ကောင်းကင်ရံအပေါ်မှာဒုရိယသန်းနေနဲ့ပန်းမိုးရိရွာချပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့တတ်တော်တရားရှိတဲ့နောက်ဆုံးအချိန်ကိုပန်းနေနဲ့ပူဆော်ကြတယ်ကုသိနာယောအင်းကြီးစုံကြတဲ့မှာနတ်ပန်းနေနဲ့ဖွေးဖွေးလှုပ်ပြီးတော့မှု့ကြိုင်နေတဲ့အနေထားမျိုးရောက်သွားတယ်အဲ့ဒါလို့တလောကလုံးကနောက်ဆုံးအချိန်ဆိုပြီးတော့ပူဆော်တာ နောက်ဆုံးအချိန်တာဝတိပြမကြီးကလည်းအလွန်ကြီးမားတဲ့ပန်ကုန်းကြီးကိုကုန်းနေတာမြတ်စွာဘုရားပြိဋိဘံဆန်တော်မှာဆိုအပြေးလွှာအဲ့ဒီပန်ကုန်းကြီးကိုယူဆောင်ပြီးမြတ်စွာဘုရားကိုပူဇော်တယ်နောက်ဆုံးအချိန်နတ်ပြမကြီးရဲ့တဏိတာနဲ့လူပြေကတဏိတာမေတ္တာမကွာလှမ်းတယ်ပေါ့အဲ့ဒါလို့နောက်ဆုံးအချိန်မှာလူတွေနတ်တွေအားလုံးဥခိုက်ပြီးတော့ မိမိတို့ယင်းနဲ့နှလုံးထဲမှာမြတ်နိုးတဲ့အရာတွေနဲ့ပူဇော်ကြတဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားကရှင်အနန္ဒာကိုဘာမှလဲလို့ဆိုအနန္ဒာငါဖျားရဲ့နောက်ဆုံးအချိန်မှာဒုရိဒဏ္ဍိဟာဒုရိယာတို့ပန်းတို့အမွေးနန္ဒာတွေနဲ့အခုလို့ပူဇော်နေကြတာတဲ့ဒီလိုပူဇော်တာဟာပူဇော်မှု ပူဇော်ခြင်းရဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုမရဘူးလို့တော့ငါမဆိုလိုဘူးပူဇော်တာတော့ဟုတ်တယ်သို့တော့အကောင်းဆုံးပူဇော်မှုတော့မဟုတ်ဘူးလို့မြတ်စွာဘုရားအကောင်းဆုံးပူဇော်မှုဆိုတာဘာလဲဓမ္မနုဓမ္မပฏิပတ္တိငါဟောထားတဲ့လမ်းစဉ်အတိုင်းတသွေးမတိန်လိုက်နာကျင့်သုံးခြင်းသာလဲအကောင်းဆုံးပူဇော်မှုဖြစ်တယ်တရားကျင့်ပြီးတော့ပူဇော်တာကိုမြတ်စွာဘုရားအနှစ်သက်ဆုံး ဘာကြောင့်အနှစ်သက်ဆုံးဆိုဖျားပွင့်တာကအမှန်တရားသိပြီတန်တရာဝကလွတ်ဖို့နော်ပန်းပူဇော်တယ်ပန်းနဲ့ရေချမ်းနဲ့ပူဇော်တာမပူဇော်ရဘူးမဟုတ်ဘူးကုသိုလ်မရဘူးလို့လည်းပြောတာမဟုတ်ဘူးမပူဇော်ရဘူးလို့လည်းမတားမြစ်ဘူးသူ့တိုင်းတာတစ်ခုနဲ့ကုသိုလ်ရင်ထဲမှာကုသိုလ်ဖြစ်တယ်မှန်တယ်သို့တော့တရားကျင့်တဲ့အခါမှာဒီတရားကိုသိမှတန်တရာဝကလွတ်မှာဖြစ်လို့ ပန်းပူဇော်တဲ့ကုသိုလ်လေးနဲ့တယ်ပဲတန်တရာဝကလွတ်ဖို့ရာကအလှမ်းကွာနေသေးတယ်ပေါ့တရားမကျင့်မဲနဲ့ပူဇော်ယုံနဲ့ကျင့်နှံ့နေမှာဆိုလို့မြတ်စွာဘုရားကတမ္မာပฏิပတ္တိအနုတ္တရာပူဇာတဲ့ငါးပါးသီလစောင့်တည်ပြီးတော့ငါးပါးသီလကိုဆင်ခြင်သုံးသပ်မယ်ကမ္မထာနှလုံးသွင်းမယ်မေတ္တာဘာဝနာပွားမယ်ဝိပဿနာတရားအထုတ်မယ်အဲ့ဒီအထုတ်ခြင်းဟာ မြတ်စွာဘုရားကိုပူဇော်နေခြင်းပဲဖြစ်တယ်ဒီပူဇော်မှုကအကောင်းဆုံးပူဇော်မှုဖြစ်တယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကမှာကြားခဲ့တဲ့စကားပဲဒါဖះမှာကြားတာဒါကြောင့်မို့လို့ဗုဒ္ဓပူဇာမင်္ဂလာသဘင်ဆင်းခြင်းပါတယ်ဆိုတာနေ့စဉ်နဲ့အမြမိမိတို့ကိုယ်တိုင်တရားတော်ကိုကျင့်ကြံကြိုးကိုအထုတ်နေခြင်းဟာလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားကိုပူဇော်နေခြင်းပဲဖြစ်လို့ဖះကြိုက်တဲ့နည်းနဲ့ပူဇော်တာပဲဖြစ်တယ် ကျန်တဲ့ပန်းရေချမ်းစီမီပန်းတို့နဲ့လှူတာကြတော့ဖះမကြိုက်ဘူးလားလို့ဆိုဖះမကြိုက်ဘူးလို့လည်းပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะအကောင်းဆုံးမဖြစ်သေးဘူးလို့လည်းပြောတယ်အကောင်းဆုံးမဖြစ်ဘူးလို့ပြောတယ်အဲ့တော့အကောင်းဆုံးပူဇော်တဲ့နေ့ကိုမလေးဟင်းစေဖို့ပဲအရေးကြီးတယ်ပေါ့စီမီနဲ့ပန်းနဲ့ရေချမ်းနဲ့လည်းပူဇော်ရမှာဖြစ်တယ်အကောင်းဆုံးပူဇော်နေ့ဖြစ်တယ်ကိုကျင့်တရားကိုပြုပြင် ကိုကျင့်သီလနဲ့ပြည့်စုံအောင်လုပ်ခြင်းတရားဓမ္မကိုနှလုံးသွင်းခြင်းဆိုတာနည်းလေပူဇော်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလိုပူဇော်မှုနည်းကိုမရောက်မှာမရောက်ရင်ဒီအရေးကြီးတဲ့အကျိုးအာနိသင်မဖြစ်မှာဆိုလို့မြတ်စွာဘုရားကုသိုလ်တွေထဲမှာမြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့ကုသိုလ်တွေရဲ့အဆင့်ဆင့်အကောင်းဆုံးကုသိုလ်လုပ်ကြမယ်ဆိုရင်ဘယ်ကုသိုလ်လုပ်ရမလဲ လောကမှာငွေကြေးတနာကုန်ကြတဲ့ကုသိုလ်ကအကောင်းဆုံးလားဘယ်ကုသိုလ်ကအကောင်းဆုံးလဲဒ
ที่ยาวเนี่ยลูกเด็กปกติหาจีเลยหลังแค่เนี่ยเจ้ายาวเนี่ยลูกเนี่ยปรมยาเจ้าดูเจ้าเสียนูยาวเนี่ยลูกเนี่ยดูเลยหลังแค่เนี่ยเจ้ายาวเนี่ยบอกว่ากาจีเนี่ยได้ไปเจ้าปู่ยี่จีจีให้เนี่ยปงท้าไปเลยยาวน่ะฮะเราไม่อยากไอ้ยี่ก้อนเนี่ยปรมยาเจ้าก็เลยตะลุงฮะ ไอ้ท่านเนี่ยมาดอมมาอภิเผาแท้ๆไอ้นี่พระมหาเจ้าก็เลยตะลุงยาวน่ะคนน่ะก็อศีลน่ะเสร็จณยะ 3 ยาไล่ได้อาคามอโจเมษสวดพระชานามุชิเอรากูเมษสวดพระวิลามัตตุตตมาฮ้อทาชิงวยจีตนะอกงจะขันพี่แล้วลุเตกุตุฤดิเดมาเด้สะดุฏฏิตาตังกาอะยะ 4 วิจิตรนาอกงจะขันพี่แล้วสอดหลุได้จ้องอลุหาวิจิตรนากงเนี่ยแท้มาတော့အကောင်းဆုံးကုသိုလ်လို့ပြောတယ်။ဟောဆွမ်းလူတဲ့ကုသိုလ်ရှိတဲ့သင်္ကန်းလူတဲ့ကုသိုလ်ရှိတဲ့ဆေးလူတဲ့ကုသိုလ်ရှိတဲ့။တန်ဃာတွေကိုရည်ညွှန်းပြီးတော့စောက်လို့တဲ့จ้องအလှူရှိတယ်။အဲ့ထက်ပဲဆွမ်းသင်္ကန်းจ้องလို့ဆိုတဲ့ကုသိုလ်တွေထဲမှာจ้องလူတဲ့ကုသိုလ်ဟာအကောင်းဆုံး။ဘာကြောင့်အကောင်းဆုံးလို့ပြောရတယ
the Connie, Connie Epe. Dadoma, Beneca being needed, sir. Now, the Emshiro. Then answer at Tony Lab. Say, sir, I shall have your Nashima Luada. Rojane, something, say, Ruha, the canalive, Tower Lua Chalemo. Chong Surajaro, and Ningaze, and Nitea, Holo, Saujima. A good veggie. ที่ตั้งในมายูนี่เด้มาอีฉันยันเตยานานในเวชีอ่ะบดุก็นี่พี่รอกสอบชอบกาวไปถ่าร้องซะที่ซออยู่กูจุบอยู่ล่ะอะเปิ้มมาซื้อเองเอเมโดมุนี่ปูเมที่นูมณีไหนอ๋อเรานี่ปูเองปูเมเอเองเอเมเลยได้ยังได้มั้ยอ๋อซออยู่แล้วจ้ะรอปูพี่รอฉันน่ะเลลุโมลุง อันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าจบอยู่ที่เจ้าอ่ะจบอยู่สาวอู้ก็จบอยู่นี่ล่ะดูดิถ้าเกิดอุบัติเหตุอ่ะเป็นเสียวลูกขอดเนาะอุบัติเหตุอ่ะเป็นเสียวดูเช่นน่ะเจสุบอยู่เลยลูกอำนาจแม่เทียนเทียนเอาเทียนเลยไหมสาวอู้ก็เจสุบอยู่ถ้าได้สาวอู้ก็คุยเช่นมันเจสุบอยู่ถ้าได้อีฉันเนี่ยในนั้นน่ะสาวอู้ก็เจสุบอยู่ ทุกทุกเวสารุอวดดัวเลยเจสุบิวเลยไอ้ที่มันเจสุบิวเลยที่มันสาวุ่ยเจสุบิวมูกับปูบิวจีมาเลยแต่จังจังอัลลูฮ์ก้าวส่งลูกที่ตรงนี้สุดท้ายแต่เพียงที่เรื่องเขาเนี่ยคือตัวกามุรีชีเดล่ะชีเดคนนั้นก็โบราณตระหนักยิ่งสามีสุบิโกเย่ปัวอูพยายามตั้งเอาอันนั้นไรเด้อแต่เรื่องของสาวดีเลยสัตว์แต่แกอันนั้นไรเด้อเนาะ กูเย่พ่อว่าจะคุ้มเพียร์สมมาได้หนีบ้าเมย์เดียร์ได้เจ้ามาเมย์ตั้งอะไรเนี่ยปัตตาบีกูตัวกามุลลบ้าเมย์สุเพียร์เดียร์ตั้งอะไรปัตตาบีเอลูอันนั้นไรเด็กกูบอกว่ากูสอนลูกบีโรอันนั้นไรเด็กเอริกูตัวก็จังสอบบีโรมวยกงจีจ้าท้าบีโรสอนลูเร่ลูเร่ปูบีโรจีมาเร่พายังจีมาเรื่องสัว กูบอกว่าเจ้าลูเรศอับเจ้าแม่ก็เป็นสีเนี่ยต้องชาบิลูระวิจิตรน่าสับเบียงอับเป็นสีกูว่ากูบอกว่ากูอันนั้นไรเดี๋ยวสักกูเย่เพราะว่าลูสุเรตามูมันพี่นายเนี่ยแต่กูอันนี้มีรถลูระน่าพี่ตัวเจ้าที่ตระหนักกูงะปูบิรมยัดเองไอ้ที่ตระหนักกูเนี่ยยัดหาสีเดียร์ล่ะสุตระหนักกูสอดีบีเรน่าวังอาบัติล่ะลงทิ้งได้ไรเดี๋ยวหัวรับปูมยัดตัวเลย
Tapi di dalamnya ada sidilah, so sidai. Tentu meta yaita lu sudah, di mana meta buah ni. Meta buah na buah lagi mesurusi no. Terenggu tila saudi tharare meta buah. Meta buah ada mah cahy mahu gandohana matampi meta bau edi. Nanda tersu lu terus sore. Tiada kalau gandohana sudah. Nanda tersu. Lecaulin lecaulne. Tanakaru baru, sanaguru tuita biru, lecaulin lecaulne yubiru nakawa u tilai de, siapa ini hablau mampir. Ada u nanda tersu lu piora, no? Nanda tersu lilau pe mida segu piang josa ciba. Eri mida buamuha, konaga. Terenggung tila cangsau dari de, bubiru tamu cimare. Baca nu sui, mida bauna buamiru saya doa mesui. Kebaca ciri atau desi dia jemaah pernah ni, le? Tetapi orang laut yang sija orang tenten pernah ni, cina tu kau cai tenten. Dana ru tila ru sura yang agak lubi lucana, nabi nacana, dalam pernah pernah. Kebaca ciri atau desi ni orang suasana ni muka pernah mu. Mida bau naga saya senti yang yaudah le, mida bau nasi. ก็ว่าชีวิตเราได้สิ่งเดียวเพราะมาในท่าชั้นนั้นทุกขาที่เราไปเนี่ยนะสุดที่สุดอาบูบิโรชิมาเลยแต่เช่นมิตรบ่าวนาสุดเลยคุดกามุฮาอาคังสมเชปิลาสุดเชติบุตุเรกาวนาบารอนสุดอิสระติงอดัมมัตตันบีอันอิสระติญญ์พาวิติเล็บเชติดีเชิงนี้เว็บเชสีโกขานาโกสุสัยบิโร โอเบียมาไม่เหมาลาสุดเลยวิปัตนาเดียวชั่วซาอัตโนะมันเหมาบุษราหูเส้นยันต้องนั่นในเจ้าวิปัตนาญาณอุปยาอุลตระเอริวิปัตนาญาณจารอลลุยาเรกุดูเรมาคังสงกุดูลุคอร์ทีเรกาวเนกุดูมชิโรหูลลุยาเรกุดูเรมาทีเรกาวเนกุดูมชิโรหูแม่กุดูสุราลลุยาเรกุดูโมหูวิปัตนากุดูลลุบี ยังมอบอยู่อะไรกูดูมีอยู่ทั้งเช่นเดียวกูดูสระแม่กูดูมาลังส่งเนี่ยตัวเราแม่กูดูดีลูกยาเรกูดูมีอยู่มอบผู้อาทว่าแม่กูดูดีวิปัตนากูดูมีอยู่ส่งมาเช่นเดียวเอร้ออันนี้สักแม่กูดูสระตัวเดียร์ลี่อุสนาจีแม่กูดูสระอาหูดัวตั้งบอดีหูดัวปฏิเวณดี เป็นยามามาสีนี่แหละมหุเป็นเนี่ยเจ้าอย่างปอลาเช่ปอลาบีเรนเอาลงมาเปลี่ยวไปตัวเลยถ้าอุอันนี้สารุขอร์อันนี้สารุราสีนี่แหละเลยมหุเจ้าอย่างเช่ปอลาบีเรนเอาเปลี่ยวไปตัวเลยทั้งหมดเส้นอาชีพนี้สีดีเลยคนนั้นสีดีใหญ่ละละจีคุชัยมาสีดำมันจารอบนะ เอริสีหาเส้นอาชีพวยาเอริคนนั้นก็ใช้คันนี้เลยสีดันนี่ผงดันนี่หาผงเนี่ยมาสีนี่ละล่ะตัวโมดีเรลุยเลทเทมาสีนี่ละส์เพราะว่ามาสีนี่อยู่นี่เพราะว่ามีสีเอติขัดเชนสุเรจาวเนียสีเมียนอาบินเย่ติขัดเดเลเย่นักขุปองส่งไรเดียกามาดีตันทั่วละ ทั้งหลายปีปีเจียมเปล่ามาตัวอุกละเปล่าตัวเลยคนละตอนนี้เด็กคุณมาชามยาโรแต่เปล่าตัวเลยสิเป็นอะไรเปล่าปีเบจาร์เลยเปล่าตัวเลยโดเรวินตัวจ้าตลาดยี่ชีเอาเปล่าตัวละตัวมูลีเรื่อยๆเปล่ามาไม่เอาผู้เปล่าตัวอันนี้สัตว์ตัวเดียวสระอะไรเปล่าอาหูดัวตามมูลีนึกว่าสีนี่ละมูเป็นเนี่ยเจ้าอย่างโบราณเลยโบราณปีเรนนั่งมาลงว่าเปล่าไปตัวละเอร่าอันนี้สัตว์เปล่าเลย เนาะพอมาเรื่องมันมีเอวรูปย่อเด็ดบ่ฮะแล้วว่ามันพิสูจน์ได้บุปผาไม่มีเอวสุราฮะนึกว่าสิ่งนี้อะไรมาบุเจ้าหนอมเชื่อบ่ละเอร่าผมยืนรู้เรื่องนั้นมาเชื่อเนี่ยสิ่งที่ฮาเลยเวทีใจไหมอดีตสิ่งที่ฮาเลยกูยืนเนี่ยนั่งลงเนี่ยเขาเนี่ยนั่งลงนั่นเรามาทาวราสิ่งนี้เราบุเจ้าหน้าที่ใส่ดูที่สิ่งเลี้ยบบ่ละเลย
Pola bide nao tawara piao kwe dware. Eri the wondia ligu tai miro senza chini. So wadu miasi li puenlaide. Puenlaide kama. Piemaga miensea ayung li de kuwa miasi la daide. La daile miene sure sekri pola. No? Tibi mien, tibi sure miene sekri pola. Eri sekri ha nagurunga. မျက်စိထဲမှာရှိနေတာလားသို့မဟုတ်မြင်းစရာအာယုန်ထဲမှာဒီစိတ်ကလေးကရှိနေတာလားဆိုရင်ဘယ်မှာမှရှိတာမဟုတ်ဘူးเนาะမျက်စိနဲ့အဆင်းအာယုန်နှစ်ခုစုံလိုက်တဲ့အခိုက်ကလေးမှာပေါ်လာတာဖြစ်တယ်ပေါ်လာပြီးတဲ့နောက်ပျောက်ွယ်သွားရောသူ့ကိုအကြောင်းပြုပြီးဆက်စဉ်းစားတဲ့စိတ်တွေကဆက်ပြီးဖြစ်နေတယ်เนาะမစဉ်းစားဘူးဆိုဒီနေရာပြီးသွားပြီသူက လမ်းမှာမစင်စားတာတွေအများကြီးပဲနေမြင်ပြီးမစင်စားအဲ့ဒီသဘောတရားလေးကိုဆင်ញင်သုံးသပ်ပြီးတော့ကြည့်နာကအတန်ကြာလိုက်ရင်လည်းထုတ်တူပဲအတန်နဲ့နားနဲ့တိုက်လိုက်တဲ့အချိန်လေးမှာအသိစိတ်လေးပေါ်လာတယ်အဲ့ဒီအသိစိတ်လေးဟာနားထဲမှာရှိနေလားဆိုမရှိဘူးမရှိဘူးအဲ့ဒီမရှိတဲ့အသိစိတ်တွေဟာဖြစ်ပြီးပြတ်သွားတယ်ဆိုတဲ့အနိစ္စသဘောကိုဆင်ញင်သုံးသပ်နိုင်မှုဝိပဿနာဉာဏ် อนิสสติญญาปัวญาอัธุชินหาคุตุเรมาอะกองซงคุตุเวဖြစ်တယ်မြတ်စွာဘုရားကဝေလမတုတ္တမတလို့ခေါ်တာဒါကြောင့်ဘုရားပူဇာမင်္ဂလာသဖြင့်ဆင်းရဲခြင်းပါပြုလုပ်မယ်ဆိုရင်ဘုရားမသာဝင်သူတော်စင်နေနေနဲ့အကောင်းဆုံးလုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်ဘာလုပ်ရမလဲဒါလုပ်ရမယ်เนาะအကောင်းဆုံးလုပ်ရတမ္မာပฏิပတ်တိအနုတ္တရာပူဇာမြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့အတိုင်း ဒီအသိဉာဏ်ရရှိအောင်လုပ်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုပူဇော်တယ်အဲ့ဒီပူဇော်မှုသည်အကောင်းဆုံးပူဇော်မှုဖြစ်တယ်ပြိဋိဗံစံဃာနိမအမြတ်စွာဘုရားရဲ့မှာကြားချက်ကလည်းအကောင်းဆုံးပူဇော်မှုနဲ့ပူဇော်ဖို့ဆိုတာမှာခဲ့တာဖြစ်တယ်အေးဒါကြောင့်လောကမှာကောင်းတဲ့ကောင်းတာကိုရွေးချယ်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်ကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဝိပဿနာကုသိုလ်သည်အကောင်းဆုံးဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့် ဝိပဿနာကုသိုလ်နဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုတို့တည်းပြီးပူဇော်ကြမယ်လို့ပူဇော်တိုင်းပူဇော်တိုင်းဒီကိုချင်တရားနဲ့ပူဇော်ခြင်းဟာအကောင်းဆုံးပူဇော်မှုဖြစ်တယ်ဆိုတာသိရှိနားလည်ပြီးမြတ်စွာဘုရားသာသနာတော်နဲ့ကျုံ့ချိုက်တဲ့အခါမှာဘဝမှာအသိဉာဏ်ရှိတဲ့အခိုက်ကလေးမှာကြိုးစားလိုက်ကြမယ်ဆိုရင်တန်တရားတစ်ခွက်မှလွဲချော်မှုတွေမဖြစ်ပဲဒီဘဝဒီဖရာလက်ထက်ဒီဘဝမှာ တမက်တဖို့မရသေးလို့ရှိရင်ဒီဘဝကဆုံးသက်လို့နတ်ပြည့်ရောက်ရင်မဖွေရနိုင်တယ်။သို့မဟုတ်ဒီဘဝသေကဏီမှာမဖွေရနိုင်တယ်။နေ့စဉ်လုံးနေလို့ရှိရင်သေကဏီမှာမဖွေရနိုင်တယ်။သေကဏီလွဲချော်သွားရင်နောက်ဘဝနတ်ပြည့်ဖြစ်နတ်ပြည့်မဖွေရနိုင်တယ်။အဲ့ဒါထပ်ပြီးတော့လွဲချော်သွားရင်ဖယားမပွင့်တဲ့ခင်မှာပစ္စေကဘုရားဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါထပ်ပြီးတော့လွဲချော်သွားအောင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် နောက်ဖရာနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာတရားဓုတရားမြတ်ကိုအလွယ်တကူရရှိနိုင်တယ်ဝိပဿနာတရားကျင့်ကြံပွားများအားထုတ်ခြင်းဟာတခွေ့မတွေ့ရင်တခွေ့တွေ့ဖို့အတွက်အကောင်းဆုံးနည်းလမ်းဖြစ်တယ်ဆိုတာတရားဓမ္မကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းအတွက်ဒီအချိန်တစ်ချိန်ဟာကိုယ့်အတွက်တမိုးရှိဆုံးပဲဖြစ်တယ်လို့မှတ်ယူကြပါဖြစ်တယ်တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပရိသတ်အ
ပြည့်ပြည့်ကျင့်ကြံကြိုးကိုအထောက်ချင်းသည်မြတ်စွာဘုရားကိုပူဇော်တဲ့နေရာမှာအကောင်းဆုံးပူဇော်ခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုသိရှိပြီးအကောင်းဆုံးပူဇော်ခြင်းဖြစ်ပူဇော်နိုင်အောင်ကြိုးစားအထောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း ဘိယံကွာဘိယံကွာချမ်းသာကြပါစေချမ်းသာကြပါစေတတ္တဝမြတ်စွာတတ္တဝမြတ်စွာဘိယံကွာဘိယံကွာချမ်းသာကြပါစေချမ်းသာကြပါစေမေတ္တာရေးချမ်းမေတ္တာရေးချမ်းသုံးငါဖြံသုံးငါဖြံငြိမ်းချမ်းကြပါစေ မေတ္တာရေးချမ်းမေတ္တာရေးချမ်းသုံးငါဖြံသုံးငါဖြံငြိမ်းချမ်းကြပါစေငြိမ်းချမ်းကြပါစေ
Deshi Jamma. Deshi Jamma. Sichanda. Sichanda. Luya Sandabjivadi. Luya Sandabjivadi. Deshi Jamma. Deshi Jamma. Sichanda. Sichanda. Luya Sandabjivadi. Luya Sandabjivadi. Dhammo dharam bivedava na vidanta vedamuhada. Azara marati diva on nevana jandu taro. Damodaran lava dota moha se don kimyo chi ete yasego. Bivedava vanta swim jata jaya na jaya kundoja. Vidanta ve pusanya nagile da se da hudamyarodi. The Muhata Pincha between Yimitin the Gedu Kinsin, Limpia Pimia on Bepsha Agoni, Hondu, Sensimitri Pichavazi Gondari, Azramara, Ojin Le Qua, Najin Le Kinti Jinle, Sintado, the Diva Ungilita Ubukadin Kinia, Sipshibi Tado, Nivan and Nivan Uko, Imu Rodu. Taro dia chickens come when ya do rosem ya do di. Yandu parmi sensim yendem ye. Malim bondi sayodo muja vazi gondadi.